Es mi familia. La encontré. Estaba aquí. Es chiquita y rota, pero es buena. Sí, es buena. Ñuka ayllumi kan. Tarirkanimi. Kaypimi karka. Na ushak uchillagumi kan. Shinapash allimi kan. Ari, allimi kan.